Уый ӕвирхъау хабар уыди. Ахӕм хабар, ӕвӕццӕгӕн, дунейы зӕххыл, дунейы зӕххыл, дунейы зӕххы цъар чи у, зӕххы къори чи у, уым ахӕм хабар никуы рцыди, ӕмӕ цавӕрдӕр хъӕддаг адӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ скъолайы дзаг сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ скъоладзаутӕ ныццӕгъдой, ахӕм хабар никуы рцыди. Никуы, никуы рцыд зӕххы къорийыл. Ӕмӕ адӕм дис кодтой ӕмӕ ӕмӕ дисӕн хастой ӕмӕ гас дуне дӕр уымӕн ныхъхъӕр уыцы хъуыддаг. Гас дуне кӕмӕй, зӕххы къорийӕ кӕмӕн нӕ фехъуысти, ахӕм хабар нӕ баззади. Ӕмӕ иуылдӕр хай кой кодтой, куыд ӕрцыди, куыд ӕрцыд, цӕмӕн ӕрцыд. Зӕрдӕйы чи нӕ, чи нӕ цӕуы, зӕрдӕ кӕмӕй базмӕлы, ӕниу ӕгас дуне кӕмӕй базмӕлыди, уыцы стыр бӕллӕх. Уыцы стыр бӕллӕх ӕрцыди, ӕмӕ уый нал уыди сӕ къабӕзты бӕллӕх, уый нал уыди Ирыстоны бӕллӕх, уый анхъӕвзта ӕнӕхъӕн дунейыл. Уыдон цы сты, уый нӕ зонын. Уымӕн ӕмӕ дӕ ныфс афтӕ бахӕсс. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ныфс афтӕ загъд у мӕцӕгӕй дӕр сывӕллӕттӕм. Дунейыл мӕнӕ адӕймаг кӕдӕй цӕры, уӕдӕй ахӕм хабар нӕма уыди. Мӕ ӕгас дуне, Ирыстонӕй нал зӕгъдзыстӕм, мах куыд рыстыстӕм, фӕлӕ ӕгас дуне, ӕгас Уӕрӕсе, дуне иууылдӕр афтӕ рыстысты. Фӕлыгъд мӕ хъуыды, Ныхасмӕ нал арӕхсы дзых, Ныр хонын амонджын ӕвыды. Хуыцӕутты Хуыцау, ратт нын тых, Цӕмӕй нӕм тугдзых сырд нӕ уӕнда, Цӕмӕй нӕм мачи ласа кард, Кӕйдӕр нӕ басӕттын куы фӕнда, Йӕхӕдӕг уӕд куыд цӕуа мард. Кӕцы цыбыр ӕмдзӕвгӕ еу цы бӕллӕхты рӕстӕджы ныффыстон, уый уыди фӕдис, ӕцӕг фӕдис. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр суанг зӕххы къорийыл дӕр чи йӕ фехъуыста, уыдонӕй ахӕм нӕ уыди, ӕмӕ чи нӕ ныккӕрзыдта, ӕмӕ чи нӕ загъта, ахӕм бӕллӕх никуы рцыдис, зӕгъгӕ. La República Rusa de Osetia del Norte se conmemora el séptimo aniversario de la tragedia del Beslan. The worst terror attack in Russian history began September 1st, 2004, the festive opening day of school. A 10 anni dalla strage della scuola di Beslan, come ogni anno l'Ossetia del Nord dedica 3 giorni alle commemorazioni. It's been 5 years since the terrible tragedy that shocked the world and indeed the little city of Beslan. Ахӕм ӕвирхъау хабары лӕг куыд хъуамӕ уӕнда ӕмӕ ӕрбацыдысты цавӕрдӕр абырджытӕ ӕмӕ скъолайдзаг скъоладзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты дуӕрттӕ сыхгӕдтой. Уый мӕнӕ не ууӕндыдтӕн, куыд цы. Уӕд ӕнӕхъӕн быдыр уӕлмӕрд фестади. Иу бон ӕмбойны ӕнӕхъӕн быдыр байдзаг и, уӕлмӕрд фестади. Ахӕм ӕвирхъау диссаг никуы рцыди нӕдӕр загътон мӕ никуы цыди зӕххы цъорыл, зӕххы къорийыл. Ӕмӕ дис кӕсы адӕймагмӕ, дис. Куыд ӕрбацыдысты уыцы балбирӕгътӕ сӕ схонӕм, сӕ схонӕм, машинӕйы дзаг хӕцӕнгарзджын адӕм, гӕрзифтонг адӕм ӕрбацыдысты цалдӕр хъӕуты мӕйты сӕрты ӕрбацыдысты, мӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕстдӕр Беслӕнмӕ, Ирыстонмӕ мӕ Беслӕны фыццаг скъола бацахстой комкоммӕ. Цӕмӕн? Цы цыди? Куы ничи сӕ баурӕдта, фӕндагыл сынӕфтгӕнджы кӕдӕм цӕут, ау, ау, афтӕ ӕппӕт адӕммӕ мӕ сӕ афтӕ ничи бафарста, кӕдӕм цӕут, куы ничи сӕ бафарста, уый диссаг нӕу. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг чи сарӕзта, лӕгсырдтӕ сӕ афтӕ хонын, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы ӕмӕ цӕрӕгойы цыфыддӕр миниуджытӕ, цъаммардӕр миниуджытӕ цыма зиу скодтой сӕ уды мӕ сарӕзтой ахӕм бӕллӕх. Уыцы ӕвирхъау цау куы рцыди, ӕвирхъау, куыдӕй зӕгъон, ӕвирхъауӕй ӕвирхъаудӕр. Уымӕн ӕмӕ дунейыл ахӕм цау никуыма уыди. Адӕймагӕй йӕ фыны дӕр нӕ федтаис. Мӕ мӕнӕ нӕхи гыццыл республикӕ, нӕхи гыццыл Ирыстон ахӕм диссаджы уӕззау, ӕвирхъауӕй ӕвирхъаудӕр цау ӕрцыди. Адӕймаг афтӕ, дам, лӕгсырдтӕ. Нӕ, уыдон лӕгсырдтӕ не сты. Сырдты уыдонимӕ куы абарӕм, уӕд сырдтӕн сӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Ахӕм митӕ сырдтӕ дӕр нӕ бакӕндзысты. Уыцы адӕмӕн ном нӕй, уыдонӕн ном нӕй. Уыдон цы сты, уый нӕ зонын. Хъӕддаг сырдты дуг раздӕхти фӕстӕмӕ. Беслӕныхъӕуы равзӕрста бынат. Хъӕддаг сырдты дзуг сабиты зӕрдӕтӕм ныссарӕзтой сӕ марг ӕмӕ сӕ фат. Нӕ сӕм хъары ныййарӕджы тӕригъӕд, сыгъдӕг удты зӕрдӕхалӕн цъӕхахст. Сӕ тӕригъӕдӕй дун-дуне нызмӕлыд, Хуыцаумӕ ӕрвиты дун-дунейы хъаст. Уыцы хабар уыцы ӕвирхъау бӕллӕх куы рцыди, уӕд цалдӕр боны уыдтӕн ӕз дӕр ме мбӕлттимӕ Беслӕны. Цыдысты, ныхас цыд, адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕдӕ мӕнӕ хуыздӕр хъуыды сӕм ӕрцӕудзӕни искӕмӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕрмӕст Беслӕн нӕ, ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр уыдысты уым. Уыдысты ӕмӕ-иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ радзырдтой ӕмӕ загътой, цал адӕймаджы дзы и, чи дзы и, ӕрмӕст сӕ къабӕзтӕ нӕ, сӕхиуӕттӕ нӕ, ӕнӕхъӕн дзыллӕ Ирыстоны уыдысты иуылдӕр. Ӕмӕ сӕ ныфс уыди уӕддӕр хуыздӕр, алчидӕр ӕнхъӕлмӕ касти хуыздӕр кӕронмӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ хеуым уыдтӕн Беслӕны хъӕуы. Хӕдзӕрттыл зылдыстӕм, рынчындӕттыл зылдыстӕм, кӕдӕм сӕ ластой еуырдӕм. Ратӕх-батӕх кодтам, махӕн дзы нӕхи хъӕуӕй дӕр Хъобанӕй Бекмырзаты Маргаритӕйӕн йӕ фырты фырт фӕмарди. Хёдонмӕ дӕр уыдтӕн. Мӕнӕ дыгай-ӕртыгай сывӕллӕттӕ кӕмӕй Хёдонмӕ цыдыстӕм, куыд нӕ бон уыди, афтӕ сӕ ныххуыс кодтам. Рынчындонмӕ дӕр. Бирӕ диссӕгтӕ уыди, тынг бирӕ диссӕгтӕ уыди. Риссӕгты диссагдӕр ӕмӕ диссӕгты риссагдӕр, ӕппӕты фыддӕр фӕлварӕн скодтой нӕ дзыллӕйӕн зонындзинӕдты бӕрӕгбон. Ӕмӕ кӕм уыдтӕн, арвӕй зӕххы хсӕн хъеллау кодтон. Мӕхимӕ мӕлдзыгӕй ныллӕгдӕр ӕркастӕн, уымӕн ӕмӕ ӕфхӕрдтой нӕ адӕмы, ӕфхӕрдтой нӕ фидӕны, нӕ зӕрватыкк дзых чызджыты, нӕ цӕргӕсбазыр лӕппуты. Ӕмӕ йӕ уыцы уавӕры дӕ бон ӕппындӕр ма суӕд. Никуы уыд ӕдзӕсгомдӕр ацы цъаммар дугӕй. Асӕрфы йӕ цӕсгомӕй ту дӕр ӕмӕ туг дӕр. Фӕлӕ рӕстӕг мах стӕм, адӕм ӕмӕ бӕстӕ. Оххай, ныссагъдыстӕм цъымарайы цӕсты. Мӕ хӕрзхӕстӕджытӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ дзы зонгӕтӕ. Зонгӕтӕ дзы уыди. Уыдис дзы нӕ хъӕуккӕгтӕ, уыдис дзы, мӕхӕдӕг хорз кӕй зыдтон, ахӕм лӕппутӕ, ас карӕн зарӕггӕнджытӕ уым хъуамӕ концерт уыдаид, ӕмӕ уым архайдтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр ныфс уыди цӕмӕйдӕр. Уыдон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты цыдӕр ӕххуысмӕ. Фӕлӕ ахӕм сырды ми бакӕндзысты, уый ӕнхъӕл ничи уыди. Комкоммӕ афтӕ тугхӕстӕг йӕхион къабаз нӕ уыди, фӕлӕ иу дӕр мӕ хӕстӕджытӕ нӕ уыдысты, нӕхиуӕттӕ, нӕхи сывӕллӕттӕ. Нӕм дзы мӕ зонгӕты зонгӕты, мӕ зонгӕты хиуӕттӕ уыди, мӕ зӕрдӕ риссы, риссы, стӕй дзы куы ничи кӕмӕн уа, дард хӕстӕджытӕ куы фылдӕр хӕстӕг куы нӕ уой, уӕддӕр уыцы сывӕллӕттӕ, уыцы ахуыргӕнджытӕ, уыдон тӕригъӕд куыд хъуамӕ батайа, кӕмӕн хъуамӕ батайа, куыд цы гъдауӕй. Уым уыдысты иууылдӕр нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕртӕ. Не рвадӕлтӕй Будайтӕй, Будайты Алек ӕмӕ йӕ бинойнаг Альбинӕ ӕмӕ сын ӕртӕ сывӕллоны. Мӕ хистӕр лӕппу хорз ӕмӕ ӕндӕр скъолайы ахуыр кодта, фӕлӕ. Чызг Дзерассӕ уӕд ӕвдӕм къласмӕ цыди. Мӕ гыццыл сывӕллон ӕртыккаг азыл цыди Лерӕ. Ӕмӕ уый дӕр хъӕбыс ахаста мад, йӕ дыууӕ чызгимӕ Дзерассӕйы акодтой. Ӕмӕ-иу сӕ ӕвирхъау цаутӕ куы рцыди. Чызг гыццыл чызг ӕмӕ мад фӕмард сты. Дзера тынг уӕззау цӕф. Мӕскуымӕ йӕ аластой, ну, сдзӕбӕх и, ныртӕккӕ чындз дӕр ӕрцыди. Бӕргӕ адтӕй дзӕбӕх райдзаст бон, бӕргӕ адтӕй алливарс рӕсугъд, бӕргӕ уадӕй хӕлхӕлгӕнгӕ дон. Ӕнгъӕл нӕ адтӕн, ке уодзӕнӕй тугъд. Кадгин муггаг Будайти киндзӕ ӕ кизгутти хӕццӕ фӕцӕйцудӕй. Аййеварӕзт, рӕсугъд игъӕлдзӕг, фал, Хуцау, е чи ӕй, е куд ӕй? Мӕнӕ дин лӕгсирдтӕ кӕцӕйдӕр фӕззиндтӕнцӕ ӕма нитталингӕй. Мӕгур мадӕ тухсуй цӕмӕйдӕр. Чи уодзӕй, куд уодзӕй, чи гӕнгӕй? Альбинӕмӕ Лерӕ куд дзоруй, цӕуӕн мамӕ, нанамӕ, нӕхемӕ, мамӕ, мамӕ, мӕн дон ку гъӕуй, мадӕй мӕгур ӕлхъевуй ӕхемӕ. Ӕмдзӕвгӕ афтӕ ӕрбацыдысты. Редакци дӕр ӕй нал скодтон. Уый у хъарӕджы хуызӕн. Уыцы цаутӕ афтӕ мӕ бацагайдтой ӕмӕ мӕхицӕй гӕнгӕ нӕ уыди, сӕхӕдӕг ӕрцыдысты. Уыцы бинонтыл куы ахъуыды кодтон, уыцы мӕгуыр сылгоймагыл сидзӕрӕй чи схъомыл и, уыцы сывӕллӕттыл, ӕппӕтыл. Ӕвӕццӕгӕн мӕн афтӕ ӕрбад ӕмӕ иу доны тыххӕй ныффыссон, афтӕ нӕ уыди. Афтӕ хъуыдыгӕнгӕ мӕнӕ сӕ цы бон ныгӕдтой, уӕд зианы уыдтӕн. Ахӕм уарын бон уыди, фӕндзӕм сентябры уыди, тынг мӕнӕ арв ӕмӕ зӕхх кӕрӕдзийы хостой. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон ӕрмӕст уыдон нӕ уыдысты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрдзы цыдӕр и ӕмӕ ӕрдз куыдта, куыдта ӕрдз уыцы мӕгуыр адӕмыл. Фыссӕг, поэт хъуыды кӕны мӕнӕ афтӕ комкоммӕ хъуыддӕгтӕй нӕ, фӕлӕ йӕ цӕстытыл уайы алыхуызон ӕрдзы фӕзылдтытӕ. Мӕнмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ мӕнӕ уыцы диссаджы рӕсугъд сывӕллӕттӕ, цыма мӕнӕ мӕнӕргъийы цӕттӕ мӕнӕргъийы цупал уыдысты. Афтӕ мӕм кастис, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ фыстон. Уый фӕстӕ бирӕ рӕстӕджы чи зӕлы, ахӕм ӕмдзӕвгӕйы ныхӕстӕ зад мӕнӕргъы. Зад мӕнӕргъы цупӕлттӕй ӕрзӕбул. Ӕнкъарӕнтӕ ӕмдзӕвгӕйы рамкӕты куы вӕрай, уӕд кӕннод хъӕуы стыр курдиаты хицау хъуамӕ адӕймаг, кӕнӕ та къуындӕг у уыцы рамкӕтӕ ӕнкъарӕнтӕн. Ӕмӕ кӕддӕр Камал афтӕ загъта: Ӕнкъарӕн дӕм куы рбацӕуы мӕ куы срӕмудзы, уӕд уый рифмӕтӕ мӕ ритмытӕй нал фӕфӕрсы. Уый рабырста ӕддӕмӕ ӕмӕ йӕм ӕвналын нал фӕхъӕуы. Ӕрбацыдтӕн, ӕрбадтӕн, ме цӕссыгкалгӕйӕ фӕфыстон. Куыддӕриддӕр цыди, кусгӕ дӕр ын ницуал бакодтон, афтӕмӕй йӕ ныффыстон. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ, зӕгъӕм, ӕз мӕхицӕй куы зӕгъон, уӕд цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ адӕймаджы не сӕгъд кӕндзысты. Кӕмдӕр кӕд комкоммӕ уыдоныл фыст нӕ вӕййы, уӕддӕр та цыдӕр рӕнхъытӕ ӕмӕ та рацӕуынц. Суанг ӕндӕр хъуыддагыл адӕймаг куы фӕдзуры, уӕддӕр ӕм уыцы ӕнкъарӕнтӕ нырма сты зӕрдӕйы. Адӕймаг куыддӕр кой рацӕуы, афтӕ та сног вӕййынц хъуыдыты, сног вӕййынц зонды, сног вӕййынц зӕрдӕты. Ӕмӕ та уӕд адӕймаг ныккӕрзы. Уыцы бӕллӕхы цы мадӕлтӕ бахауд ӕмӕ кӕй хъӕбултӕ бабын сты, уыдоны рис равдисынӕн бӕгуыдӕр бирӕ сагъӕстӕ. Уыдон цы дудгӕ, уыраугӕ рис бавзӕрстой, уый равдисынӕн нӕ ӕвзаджы дзырдтӕ се ппӕт дӕр фаг не сты, фӕлӕ уды цӕстытӕ куы уыной, уӕд равзӕрынц дзырдтӕ, ахӕм ныхӕстӕ мӕ уыдон бацагайынц иннӕйы уд. Нӕуый та райгуырдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цыдӕр фарн и, мӕ уӕлӕрвтӕ дӕр феххуыс кӕнынц, мӕ цыма тӕхгӕ кодтой уыцы хъуыдытӕ. Ӕмӕ сӕ ды дӕ бон куы бауа, уӕд сӕ рацахс ӕмӕ сӕ. рахӕсс адӕмы размӕ. Ахӕм стыр хъуыддӕгтӕ рохгӕнгӕ не сты. Мӕ цӕг фыссӕг чи у, уый ахӕм хабӕрттӕ хъуамӕ ферох кӕна. Риссы зӕрдӕ ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл мӕ мӕнӕ кӕй загътон, мӕстылгъӕды ӕмдзӕвгӕ хуыйны. Фӕфыстон ӕй, мӕ афтӕ йыл фыдӕбон дӕр бирӕ нӕ кодтон, уымӕн ӕмӕ цы уыди зӕрдӕйы, уый афтӕ йӕхӕдӕг, куыд фӕзӕгъынц, гӕххӕтмӕ цыди. Мӕ бирӕ нӕ фӕфыдӕбон кодтон, фӕлӕ куы фыстон, уӕддӕр мӕ никуы тӕрсын, афтӕ тыхстӕн, мӕ зӕрдӕ тыхсти, афтӕмӕй йӕ фыстон. Цы маст ничи сфӕрӕзта мӕ зӕгъын, мын ничи зӕгъдзӕни рӕхджы мӕнмӕ гӕсгӕ. Дзидзидай сабитӕн не ссыд сӕ дойны, афтӕмӕй иннӕ сабыр уӕлмӕрдты хсӕн судзгӕ-дудгӕ уӕлмӕрд байтыгъта йӕ дуӕрттӕ ӕмбойны. Уӕ мӕ гыццыл хотӕ мӕ фсымӕртӕ, уӕ уыцы скъолайы чи куыста саусӕрӕй урсмӕ, уыцы ртӕ бонӕй уын нымад фӕци ӕрмӕстдӕр дыууӕ, иннӕ уын ӕнӕнымад баззад ӕнусмӕ. Дон дзӕм-дзӕмы дон фестад, ӕмӕ дзы мах нал нуазӕм, рухс дзы кӕнӕм нӕ фынгтыл. Уӕд Беслӕны цӕстысыг Иры дзыхъхъыдзаг, стӕй Иры хъыг дунейы дзагӕй фӕфылдӕр. Ирыстоныл, Беслӕныл нӕ цӕссыг нӕ цыди. Ирыстоны дзыхъхъы ахӕм бахабар сӕмбӕлди махыл. Фӕстаг азты Беслӕныхъӕуы уӕлмӕрды куы вӕййын ӕмӕ куы фенын уыцы сывӕллӕттӕн сӕ ӕмкарты, усгур лӕппуты, чындздзон чызджыты, уӕд фӕзӕгъын, цас диссаджы рӕсугъд фӕсивӕд уыдаид Ирыстоны, Беслӕныхъӕуы ӕмӕ цас фӕфылдӕр уыдаид нӕ нымӕц Ирыстоны. Уыцы хабар афтӕ стыр уыди, ме суанг нырма дӕр быцӕн кӕронмӕ нӕ банкъардта нӕ уд, нӕ уд. Стӕй ирон адӕм рагӕй дӕр сты цыдӕр сӕрыстырӕй схонон ӕви цы схонон, нӕ сӕм хъары, сӕ зын сӕм мӕнӕ цы цӕвдзӕн райсом исты цӕвдзӕн уӕззау исты, абон ын нӕ мӕт кӕнӕм, нӕ тыхсӕм. Хабар куы рцӕуы, уӕд уый фӕстӕ фӕдзурӕм, мӕнӕ афтӕ куы уыдаид, мӕнӕ иннӕрдӕм куы уыдаид. Фӕлӕ уыдон хъуыддагӕн ӕххуыс ницуал вӕййынц. Цы рцыди, уый ӕрцыди. Хъӕуы фидар уӕвын, хъӕуы къӕрцхъус уӕвын, хъӕуы ӕнгом. Ӕнгом бинонтӕ цард уарзынц. Хъуамӕ хъуыддаг бӕллӕх цалынмӕ не рцӕуы, уӕдмӕ дзы хъӕуы хи хъахъхъӕнын. Куы рцӕуа бӕллӕх, уӕд та ма уый фӕстӕ мӕнӕ афтӕ куы уыдаид, иннӕрдӕм куы уыдаид, уыдон хи сабыргӕнӕн ныхӕстӕ сты. Мах хъӕуы мӕнӕ Ирыстоны, стӕй ӕппӕт адӕмы дӕр кӕрӕдзи фылдӕр куыд уарзӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн зӕрдхӕлардӕр куыд уӕм. Уый нӕ хъӕуы, кӕрӕдзи фарсмӕ куыд уӕм. Зад мӕнӕргъы цупӕлттӕй ӕрзӕбул. Мауал ку, нӕ фесӕфтис дӕ хъӕбул. Ма-иу фӕтӕрс, сдзур-иу ӕм йӕ номӕй. Фыны дӕм цӕудзӕнис уый ӕргомӕй. Агурут нӕ ӕрдзы алы хуызты, Агурут нӕ мады зӕрды рысты, Агурут нӕ стъалыты ӕрттывды, Агурут нӕ риумӕ тынг ӕлхъывды.